Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your powerful name for this another wonderful day. I ask pardon, apology, forgiveness for all our transgressions and trespasses. Father, bless our benefactors, partners, donors, the people behind of this ministry for their faithfulness and loyalty to your works on this earth. Pilo-pilo nga pabor, protection, courage, and inspiration, ibubo mo nga ito kadila amahan. As I pray, Father, for our Roman Catholic Church authorities, our government, bless San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable Ubay, Radio Ubay, Bohol Cable TV Valencia, and all our banda radio stations, all our towers, frequencies, modern equipments, our different hookups, and our satellite ministry, CCTN 47. Father, please bless all our staff management with Boss John Daniel and the board of directors, with Boss Ligaya and their businesses, with the GD Kaligan Foundation Incorporated. Bless all our dreams, plans, activities, projects, businesses. Bless my loved ones, Almantia, and the closest people in my heart who work with me at the back of this camera. As I declare, Father, that you may bless sa tanang nagtanaw sa telebisyon, nagsunod sa radyo, sa internet, ug sa nagkadiyang mga pamantalaan. Pabatia sila, Amahan, sa imong gugma, panalangin ug kaluoy. As I declare, Father, in Jesus' name, for more miracles, healing, surprises, abundance, prosperity, open doors, privileges to come to each one of us. As I declare, Father, in Jesus' name, for the dissolutions of all our curses, bondages, sicknesses, troubles, hatred, and sadness, worries, all our sins, Father, please dissolve and heal each one of us one by one. Labi na sakit sa ulo, utok, matalong baba, liyo kasing-kasing sa baga sa kidney, reproductive organ, tissues, muscle cells sa bukog, sa panig sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, those who have nervous breakdown, psychological problems, emotional problems, hypertension, hyperacidity, undiagnosed diseases of our physical bodies, please, Father, heal us, touch us, redeem us. Vini, Sancti Spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, touch us, and heal us, Holy Spirit. Heal your people, transform this earth. Santa Maria Jose, pray for us. Wala Anthony, Chofilo Camumot, San Pedro Calungsos, Lorenzo Ruiz, pray for all of us. Pedro Apostol, mga apostoles, pray for our courage and wisdom. Sa Mercangilis Putikas, Padre Pio San Blas, pray for our healing. Mother Teresa of Calcutta, Saint Teresa of Jesus, pray for our ministry to the less fortunate and for the children. All our loved ones, venerables in heaven, be with us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ang atong ebanghelyo karong adlaw sumala ni San Juan, Kapitulo 11, 45 ngadto og 46 to 56. Ang laraw batok kang Hesus. Dagan sa mga tao nga miduaw kang Maria o nakakita sa gibuhat na Hesus ang mituo kaniya. Apan ang uban, kanila miadto sa mga Parisiyo o misugilon sa gibuhat na Hesus. Busa ang mga Parisiyo o ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang ukmanan og mingon. Kung sa may atong buhaton na kinitawhana, naghimo mang daghag milagro. Kung pasagdan ta siyang tanamutuo kaniya, niya mangani ang kadagkuang Romanon, ugon-ubo nila ang templo ug ang tibok nasod. Usa kanila gingalag Caiphas, ang pangulong pari datong tuiga, miingon, "Huway hibang kaagan, wala ba kamo may balo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo
ang mamatay alang sa katawan kaysa malaglag ang tibok nasod. Gisulti niya kindili siyang kaulingong kabutong kundi ingon nga Paulong pari natong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinanglang mamatay alang sa mga Hudiyo. Ug dili lamang alang kanila kundi aron pagtigom ug pagiusa sa nakatibulaag nga mga anak sa Dios. Sugad itong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod ni ini, sa Jesus wala na magpasasaya paglakaw didto sa Judea. Miadto inuon siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga inganlag Ephraim. Diin nagpabilin siya uban sa mga tinunan. Ang kasulugan sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanginlo sa dili pa maabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sa dito sa templo, nagpangutanay sila unsa may inyong nauna, mutambong kaha siya sa kasaulugan. Today we are remembering St. Walter of Pontius. Abbot was born in Picardy, France in the 11th century. A well-educated individual, he became professor of philosophy and rhetoric. Later he entered the Benedictine Abbey of Ribes. When King Philip I appointed Walter as the first abbot of a new monastery of Pontius, Walter reminded Philip that God was the one who conferred such honors, not the king. Seeking solitude, he fled Pontius on 2 occasions, but both times he was forced to return. Walter then went to Rome to ask Pope Gregory VII for release from his position so that he could follow a life of solitude. However, the Pope told Walter to use the talents God had given him, and thus Walter resigned himself, staying at Pontius. When he spoke out against simony and the evil lives of the secular clergy, this caused great outrage, and on one occasion he was beaten and thrown into prison. After his release, Walter continued to live a life of mortification, spending entire nights in prayer after establishing the foundation of a convent in honor of Mary. Walter died on Good Friday in the year 10th century. Legacy, kini si St. Walter was brave in telling the king that the honor and praise must be attributed to our Almighty God instead of the king. Meaning, kini si Walter ni madlok nga mupakita sa iyang kaisog, sa iyang pagsupak. Meaning, he never tolerated the king for the wrong views of the king. Kaya abi masari nga siya na Ginoo, pero ingon Walter, dili ka Ginoo. Ang pagdaig alang lamang sa matuod nga Ginoo. And another instance in what? Kini si Walter misupak sa kalibutanong mga gibuhat sa mga kaparian siyang kapanahonan. Ug may nungdan nga nagkaguliyang ug gani he was beaten, he was tortured, he was put in prison tungod sa iyang gibuhat. This reminds all of us na dili nato itolerate ang mali. Kung tugutan kang musulti-sulti, tugutan kang mupahayag sa tinuod, ipahayag. Be transparent sa imong pagkaikaw. You know what? If you notice, that's Edsel Closas. I am very much transparent for everything. Kung sa akong isulti-isulti, kung sa'y ako nakitang mali-mali, kung sa'y tama-tama. Mao ni tawag og transparency on everything.
Ug mao ni si St. Walter sa iyang existence, sulti siya, payag siya, bahala gikontra siya, wa siya pakialam. And you know what? Another thing to be considered about the life of St. Walter, he was not greedy about position. In fact, when he became abbot, leader of all monks sa Munghi, miadto siya ni Pope Gregory VII, mihangyo, natanggalon siya sa mong posisyon, kay gusto siya magkinabuhing simple, ordinaryo. Wow! Unlike sa itong makita sa itong modernong kapanahunan, dagan kayong hakog ug gahom. Dagan kayong hakog ug posisyon. Dagan kayong hakog ug fame and popularity. Manang imo ng tanan to become popular, to become famous. Kabalo mo, my dear people of the living God, mao ni ang nindot nga panig-ingnan ni St. Walter ining adlaw, na dili ang Dios magluwas nimo because of any position, degree, course, profession that you have. It has nothing to do with your salvation. It's all about your doings. It's all about your humility. It's all about the fulfillment of your existence. Kung imo bang gibuhat ang rason nga nung gipakatao kas Ginoo. Isaiah 43 verse 7, each one of us was born for a purpose, to glorify our God and to help other people around us. Mora gini nga ako nakita ang rason nung gipakatao ta para sa iyang imaya ug para sa iyang katawhan ining kalibutan. Wa ko lang nakita ang rason nga no ang Dios muluwas nato. If you are fulfilling, if you are doing the purpose of your birth, the purpose of your existence. St. Walter tabangi mi nga sa manimo isog ka. For telling the truth, you were transparent sa imong pagkatao. Help us to become like you. Dili hakog ug gahom ug posisyon. Pray for our healing, miracles, enlightenment, conversion, prosperity, favors to come to each one of us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Our line for today. Rejection actually is not a demotion, is not a disaster, but rejection is a test of your character. Our common reaction to whatever rejection that we are experiencing day by day, moingon dayon ta. Pagka way lami ning kinabuhi way nagmahal, way nagpangga. Kasuway na mo gi-reject, kisalikway. I know each one of us experiences, each one of us has this what we call circumstance in our individual life. Nag-reject ta, kisalikway ta. Pero today, I need to tell you, even Jesus Christ was rejected many times, and Jesus Christ said, Luke 6:26, you cannot please everyone. In other words, sa laing pagkasulti, dili tanang tao ganahan nimo. In other words, nagi mga taong mang-reject nimo. If you are aware to that, no hard feelings if you are rejected. They belong to this group of people na di ganahan nimo. You will be frustrated in believing, in thinking that all people like you. It is a lie. Kaba mo, laktod pagka-istorya, kining ubos ninyong alagad, huwag ko'y kontra. Huwag ko'y kontra. Tanan ako higala, tanan ako pinangga, tanan ako minahal, tanan ako gustong tagdon, suuron, kay mao man dapat nga attitude sa mga alagad sa Ginoo. Kanang way kontra ba? Pero kabaho mo naging mga tao nga gustong makikontra sa kuha. Mga taong di gana sa kuha. Mga taong didma ko. Mga taong rejected ko. Sa una sakitan ko.
pagdagas mga panahon, I found out the truth, not all people like you. Believe that God prepared already the people who can understand, who will love you, who will be with you until the end of everything under the sun. Believe on that. Kita mo insist man ta nga nanong di magiko niya dawato na, di magiko niya mahalo na, nanong di magiko niya panggao na. You will be frustrated and you will be dismayed along the road if you have that kind of what they call belief na gusto ginimong insist ang imong kaugalingon to be loved by these people. No. You are mistaken. Kaya nga kung basihan ako, kabaw mo, kamot ba ako, tanang tawigala, way kontra, gusto ko amigo tanan, gusto ko mahalon tanan, pero naging mga tao, nga dili ganahan ni kubos ninyong alagad. And I don't want to be hurt by these people. I don't want to be intimidated because this is what I believe in life. Heartaches of your heart are the products of your permission. Ang sakit sa imong kasing-kasing resulta na sa imong pagtugon. Meaning, once you are hurt because you permitted it to happen in your life. Kana bang imong tugutan nga masakitan ka because imong itugutan ang tao nagpasakit nimo? Ingan ako sa una. Mga tao nga nakita na kung giridji ko sakitan ko. Labi na when I grow up from Malaysia to somewhere. Then, here in Hagna, dahil kay kugigian nga na. Pero karon nakita na ako. Pag ang tao nga gusto kong kontraon, di ganan ako, then I need to love them in a distance. Ingon si Joel Osteen, a great evangelist in America, love the people in a distance. The people that do not know how to love you. Love them in a distance. That's what I practice. You got my point? Mo nang rejection is not a demotion. It's not a disaster actually. It is a test of your character. How good you are toward these people. And I do believe people of the living God, you can understand these people in your life once you know the truth. Nga dili tanang tao ganahan sa imuha. This is what I notice. We insist, we focus on this people, wrong people of our lives, instead focusing on the people nga nag-care na to, nagmahal na to, nakasabot na to. Sa una, affected ko sa mga tao nga dili interesadong maminaw nining ubos ninyong alagad. One day God inspired my heart and said, Sil, you are wrong for having that thinking, for having that mentality. No. Focus on the people nga interesadong mukat-on, maminaw, nagsunod nimo. Nakapamalandong ko ba? Kung ingani ra bata. Ana nung ta mag-focus sa mga taong wahinungdan, laktod bag istorya. Na mga taong mahingdanon kaayo, importante kaayo, wata. It's up to you. Ikaw ra gyud mao mo decide na. Kung nasa ka nakasentro karon sa mga taong di ganahan nimo o sa mga taong ganahan nimo. Basta ako karon may mga taong na di ko ganahan ng idsel ko. So be it. So what? Ang importante ganahan kusta ng tao. Right? Kung awayon ka, ang importante wa ka nangaway. Kung gi-lockdown ka, ang importante wa ka mang lockdown. This is the standard of God. Kung gilibak ka, ang importante wa ka mang libak. Kung gibugal-bugalan ka, importante, dili ikaw mo'y nagbugal-bugal. Kung gikawatan ka matod nila, okay ra, kaysa ikaw mo'y nangawat. Kung gilimbungan ka, okay rang gilimbungan ka, kaysa ikaw mo'y nanglimbong. This is the standard of God. Kung ay tao di ganahan mo, okay ra. Ang importante, ikaw ganahan niya. Problema na niyang di siya ganahan mo. Mauna si Tinood. Right? People of the living God, thank you for joining us. I would like to express my heartfelt gratitude to all givers
like Jonathan Arlen Erabon of Anibungan Duero. Labing kupol kayo ni. Labi si Jonathan ni Adiri. Muli. Tayboy, naiduding, uban ni Nay Maria Kagampang. Nay Maria, pagpalain ka. Ako motuor ba? Ang pagampus mga bata, dulunggon. Kining pagampus mga tiguang na kaadyo. Ang kunis Nay Mariana. Labihan kadulunggon. Yapil ko ampo Nay Maria. Then with Elaine, Christoph, Angel Christopher, ug Kiara, ubas mga Ranyido, ug Baybay, kining mga pamilya of Garcia, are helping with us. Adjoining this ministry. Tural ba sisters of Luok? Kabaw mo, 9 years na sila nagsusunod sa itong ministeryo. Kaubang tayo ni Madira. Ubas mga tural ba? Siyam na katuig. Sigis nagpadag kwarta para sa itong ministeryo. Natividad Saunia with Rinaldo Joy Galintis, labing sa Nikayo, itong haligi from Cupa Garcia. Salamat, Sister Joy. Ubas imong inahan. Milrindo Tarot Aguilar, inanas ka na yung panabang, haligi nato ang gindulman. Silingas mga kasukot o mga galinato diya. We're praying for you, Inang Irene. She's working with me for this ministry and even for my family. Felix Monipas Sariwa of Anda, usas mga ligi nato, ubas mga makinano, mga tan o mga guldi. Thank you so much. Sa Global 1, Global 2, tapad ana ang Anda di Boracay ni Boss John Busligaya. Animos of Ginako, thank you. Kagawad Lito Wilma Castulo, Ricky Jenny School, uban ni Manuel o Alma School, uban ni Nay Inday. Inday nga dako lang gyapon, mura po ning bibi, dako lang gyapon bisag bibi. Inday og Tay Cruz School. Ngingig kayong pangalan, no? Cruz. Salamat yun ninyo mga School of Indulman. They are working with us. Haligi nato sila. Iapin nyo gampo. Daboy Vincent, Tercia Manuel Narsinglido o Pangdan. Daboy. Pila katuwing din yung tinabang na to sa Daboy. Believe me. Very fitful akong higala. Then, Bibi Mando Lecciones, ang Bibi nga dako, ubas mga question diya sa Gulayan section. Bedo inumdum kong Ruel Asiron. Kauban ni Ramil, nga igsuon. Ato ni Maygala ever since. Thank you, Brother Ruel. Usa ka certified electrician sa atong lungsod. Siya mo'y usas mga nagatiman sa atong project karon with Rene Reyes. Salamat kayo, Brother Will. Ako nagtuo sa prinsipyo friendship matters. Friendship matters. Kini mga tao sa palibot na ako work with me silently para mahuman ang atong mga gibuhat. Ako ni mga igala sukad pa sa una. Unang tuo ko ng prinsipyo friendship matters. Higala atanan. Kinsa man na. Higala kabos man na. Dato man na. Pagkanindo tagang kang higala. Then, Kidita, Edmundo, Belicario, Oclarit, akong pinalanggang mga pamilyas Bunga Ilaya, ang assigned land ni Alma. Congratulations tanang muggraduar karon sa elementarya. Pagpalain kayo, and those who received the sacrament of confirmation, congratulations ninyo. Then, Parebert o Glos Laronilia, stockholder ni sila sa tanang spare parts, tanang klaseng spare parts sa inyong sakyanan. Anak mo diha sa Garcia. Kung kumpare, yang anak, among ikugos ni Alma, we went in Cupa Garcia, doon sa Tabuan, for that event, ni Adtugid me, tiuna yung mga higala. Kaya ba mo kinsi tiuna ni kong higala, sa downfalls, sa kasakit o kalipay, ang mga tao nga nasa akong kiliran until today, mo na tinuod og pure na akong mga higala. Kadtong nibuwag, nagpalayo, wa ko masuko ninyo, wa sa ko masuko nila. Matod pas prinsipyo, they do not belong in my present
triumphs and victories in life. Rustico pero ginagamiton, a woman of miracle, na buwis milagro from Paraon, kung igala. Dunya kayo ni. Dodong Lukring Baybay, of Garcia Salazar of Canulao, 1 sack of rice. Tonino Ragalbi Banain, Jesuita, Berga Store, Bernal Family, Mildred Bitangkor, a working store of Kindulman, Kaubang Taymawi, Bantilan. Kiriko Reneses with Ronald Lantaka of Lantaka Businesses of Garcia, Kim Abni Labadan of Oroquita City. Manti sa Bamboo Shop, diha sa Giuang with unit tutorial and watch services, diha sa Trium, kung galang gwapo diha, kumpari. Iljalup, Bispring Nursing Galbo, Jumi Judith Kasoko, thank you for our foundation with Feeding Ranis. Yeah, thank you to TC o Ginji Ranis, kay doon ako'y gidil negosyo. Ilang gidayban, gamay lang. Manuel Firas, thank you. Then Philip Lungay, George Seda Kagampang, Robji Craigods, ang model na Parasindo, Jibim Subiuno, Mersa Cadilinya, TC Paglinawan. And Rosindo na si Saulan, yung anak, si Pino, nag-birthday kagapon. And ito na yung adlaw, kung anakon, si Pin. Kagata, anak ni Troidos sa Anges Eatery. Then, Pids Agribit Supply sa Garcia, mga budbud, Dr. Pedro Celia Chobilio, Alatabid Sibilia, Bibi Galgo, and Queen of Family. And as a spokesperson of Asibis Family sa Agna Rock Resort, Carlos sa Chicken Barbecue, Unlimited Rice, Sogbos Frozen Foods, keep praying for Nailo sa Sibis, and Hagna Body Fitness Gym with Hagna Coffee Shop and with their beauty products. Akong gipromote na ng negosyo nila, sila mo'y nagpakaon nining ubos niyong alagad kada adlaw. Ngano, busy man si Alma, my wife, in her career, na ay substitutes ang Diyos gigamit ay pamilyang gaatiman sa akong pagkaon kada adlaw. Ingana kabuutan ng Ginoo niya, keep praying for Naikura Iko, Naipia Rangki, Naipia, thank you tungod sa iyong pagpagamit sa iyong balay for 7 years sa Pangdan. People of Pangdan, kuyog mo na ko sod sa 7 katuig, 8 katuig. Salamat sa mga buutang taga-Pangdananons, together with our barangay captain, akong respeto kang Captain Arturo Bolias, bas mga barangay officials, mga kagawad diha, mga buutan kaayo. Niya, kamo, nahimo mong kabahin sa akong kinabuhi sa taas-taas nga mga kapanahonan. Mauni, ang akong pagpadayag sa akong pagpasalamat, kay di man ako ditso pagpasalamat, kundili iagi na ako sa atong programa, People of Pangdan. Thank you so much. Kay ngano ubalhin nami o malbog ang atong gitukod nga project kalis Ginoo is near to completion na. Ubas sa grasya, panabang sa Ginoo, ubas mga tao behind of what I am doing. Nang tagapangdan, thank you so much. Thank you sa inyong smile, pagbangga, pagduyog. Salamat. Niya, I would like also to express my heartfelt gratitude sa mga higala na to. Like Madrona Law Office, LGO Tesor's Office and General Department, Boy Kudos, thank you. Bilyong Salazar, o construction supplier o motorcycles dealer, spare parts, thank you. Pat Douglas Services, thank you. O uban pa, kangay na kong pasalamatan, salamat ninyo. Ako manggod, inborn, gusto ko magsigig pasalamat sa mga tao. Kay kabaw mo, the language of heart is your gratitude. Pag mapasalamat ng galikas mga tao sa palibot nimo,
nagtukos prinsipyo nga panalanginan kas Ginoo. And also thank you Diday Siap and Amco. Siya pagpalain kayo, Bill Gings, for your kindness also to us. Virgin Nunez, thank you. And also Kuya Dudong o Ate Mincy Albino. May mga sakinan nga gipang offer para sa atong lipat bahay. Lipat bahay. Kao ba na lain atong kinakusgang contractors tong balay, Rocky Maitim. A very wonderful, simply disente, gamay lang kaayo ang atong gitukod. Pero lipay ta. Tungod nindot man gining ato tamis man, di ba? Mao ginay tabo. Nang salamat sa mga sakinan nga gi-offer sa mga mitabang, salamat ninyo. Pagpalain kayo. Altam disbus the following, we have Pure Tablia, Cookies ni Crisons ang labing kupol sa Pangdan, Pans Carolina with RC Kula. We have also basic needs ninyo. Mga religious items niya Flor Coffee, akong libro Parisin Yung Sikwati. While reading this, drink your sikwati. Pwede mo mang-snack, bisita mo diya sa Altam Business Center, doos ilihan, doos tong tennis court. And we have also Altam Litson Manok. You're falling in love at first bite. Posible pong ma-inlove mo sa tagiya. O gini akong gituan po. Then, we have Limpo, in courtesy of Joy Ortiz Midsection. Fried chicken, itong manok, gikan sa Cinderella Fresh Chicken. Dool kang Jinjen Fresh Chicken. Ug muluto tag-ulos baboy, pato, pabo, Limpo. In a very affordable price. Nas teritoryong ni Ansang ug Edwin, tapad mi sa Silyakay Vulcanizing Shop na natukod 1980s pa. Tungod ana, kada adlaw sila na birthday, kada adlaw sila na ay grasya, ang nagkaigugmaay nga mga igsuon, sila Cal Brothers. Among tapad. Doon ng Romjig Y Goods, dos traffic light, dool sa duty bit in line dia. Monte, thank you for tuning in. Painitan, mga parlors dia. Ilang Bamundi, dool ni Adila, thank you na Adila Ranis for the gift. And also, Mila Pardor, na dia, nagtingog ta. Sa second floor, salamat ninyo. Atong ubanan sa pagampong atong talarong obispo nga niya sa lungsod karon tungod sa confirmation. And I would like to express my congratulations sa tanang mga kaparian sa atong lungsod for their endeavors na mga panahona. Kay daghan sila kaayo mga kaliukan, iapil ninyo ampo. Labi natong talarong pandikura akong advisor kong igala. Giver Sims, Monsignor Ignacio Reyes. Nanginanglan siya sa atong mga pangaliya o mga pagampo. Una ko nalimtan sa pagpasalamat. Please, I ask apology. Raspan ako. Thank you. Tanang nagplanong mo tabang. Thank you. Mga occasional givers. Thank you daan. Tanang mga nagpadala og tabang sa itong ministeryo. Ibig and then, as what I have said, si Arlen Irabon og naiduding yesterday, padalag tabang nato. Grupong Adilimit, thank you. Grupong Paskabuno, Manangina, Tanan, Grupong Agaw Chupi, tanang mga tao sa palibot, thank you. Tanang nag-tune in, nagpatingog, nagsunod. With the blessings of the Almighty Father, be upon you. Speaking of our gospel, nagisgot ni. May tungod sa ilang, para na ako ba? Ako rin yung opinion na, mali nga pagsabot. Mali nga opinion, mali nga panglantaw. It was wrong anticipation. Tingon sila, kinanglan si Kristo mawagtang parang di ta sulungon sa Roman Empire because, you know what? Jerusalem was under the control of the Roman government in Jesus' time. Kolonya ang Jerusalem. Ang nasod nga Israel, kolonya sa Roman Empire. Maras Pilipinas ba? Kolonya ta sa Espanya. You know what? Usahay. Ang atong anticipation, ang atong pagsabot, ang atong mga panglantaw, magkamali.
Kaya matud pa si Bangilyo, it's okay that Jesus Christ will die in behalf of us. Pero, kabalo mo, if you believe me, si Kristo supposed to be, was their protector, the one who can save them from their attackers, from their opposers, that's my terminology, from their opponents, from the people nga daotag interes sa ila. Si Kristo unta mo ilang protektor, si Kristo mao ang ilang tig panalipod, as what Psalm 23, our God is our good shepherd. Psalm 91, our God is our protector. You know what, my dear people of the living God, nagkamali sila sa ilang una-una. Ilan ang girijik ang ilang protector, ilang girijik ang importante sa ilang kinabuhi, sa ilang nasod. Everything is possible with God, Luke 1:37. In other words, God can hold everything, anything. Matthew 10, bisa tumbok, pwede niya ipon, ug way matagak na bisag usa, under sa iyang pagtugot, way matagak, kung na may matagak, ubos sa iyang pagtugot. Meaning, tanan mahimos Ginoo. Jesus can protect Israel, can protect Jerusalem, specifically, from the hands of the invaders, from the hands of the attackers, na maong mga Romanon. Ano kabalo mo girejik? Ilang isalikway. And I know we can relate to this even in our day-to-day life. Nga na mga panahon ng mga importante unta ng mga butang ato nanong na reject, atong nasalikway, atong na kaligtaan ba? Nya sa panahong manginanglanta na pata magkarag-karag, uy, importante man din yung butangan, no? Saya nga, no? Nakapsa nga na ako, wa ni mo matagay value ba? Even person, bisan tao, sustong pamilya. Na mga panahon, kabalo mo, natong tanaw, sustong pamilya, membros pamilya, murag way kwinta, way bili. Pero sa pagdagas mga panahon, you will accept this or not, because this is what I experienced. This was the reality of my life. I experienced a lot of rejections sa mga tao, kauban sa pamilya, before, when I was single, when I was young, mga parente, ante, mga kaila, sus, kaagi ko ana. Kaubag grupo, kaubag ministeryo, kasuway kong grejik. Kadagan ko nakakita sa kong kagalingon na na-intimidate. This is a legal term. Kana bang na-down ko ba? Nasakitan ko ba? Kaya na mga tao nga sayunon rakag kasaba, singka, insulto, pamalikas, kaya kikuha na. Mo ni akong namatan. Mo na akong life when I was young. Pero na may prinsipyo sa kinabuhi na dili dapat nga imong ihatag ang imong kaugalingon ni ining maong mga sitwasyon sa kinabuhi. Do not give in. Nga maing ka, mauna gini akong life, daog-daogon ko, i-reject ko, singkahan ko, pasakitan ko. Kabalo mo, I know, you experience, some of you, about youth encounter. Naman listas mga tao nga nagmahal nimo, the people that love you. Diba? Sir Michael Hormachilos, akong higala, akong mentor mo na. The one who sings sa Tongues of Fire, kanang intro bitaw nako nga awit, ang singer na, ako manang higala. Sa una, ako mo maminaw niya sa dagang mga seminars, apil man ko sa youth ministry. Pero ang grasya sa Ginoo, pagdagas mga panahon, nagbaylo nami, sila san maminaw sa ako na po may nagwali la kada adlaw. It's a great privilege and honor ng imong mga magtutudlo sa labay mga panahon. Kining ubos nga alaga ninyo, mao na sad mao ang ilang gipaminaw. It's a great privilege. It's what they call
It's my pleasure na gipaminaw ka aning mga tawana. Sa youth encounter man gud namang gud ay nag-reject, nagmahal. I'm not sure to the exact term, pero namang kay booklet ba. Na ako'y mga nasuwat nga mga pangalan nga mga nagmahal nako. Pero na hinumdum ko ubay-ubay gitong mga tao nga nag-reject nako. Nanong ako ning gisirin niyo? Ang mga tao na nagsamad sa akong kasing-kasing, kini matawana, mao ni matawana nga naghuwat kanus as inseklusas, muhubot sa kong bulsa, kay mangayog pabor, ngayog panabang, ngayog grasya. Ako, transparent ko. Kaya nga ang kinabuhi ay gulong ng palad. Di ni mo matagna ang usa ka tao. Even Jesus Christ was rejected, was condemned to death. Pero kabalo mo, ingon si Pedro sa iyang libro, ang bato nga importante gisalikway noon sa mga panday, and the rock was referred to Jesus Christ. Na mga membros tong pamilya na pagdagas mga panahon, maura ni makatabang noon nimo. Pero wa ka kabantay sa makadagang higayon kining sud sa imong pamilya posible nga imong gi-reject, imong gisadikway, imong gitamakan. Wa ka kabantay either intentionally or unintentionally nga pagka-reject. Kabalo mo kining mga rejections nato part of the game of life to test your character, your attitudes, how strong you are, how positive you are in your life as you go on in your journey. That's what I experience. Munang ako nakapamalandong ko na dili dapat nga mang-reject ka. Dili dapat nga ang mga tao sa imong palibot imong isalikway. Tungod kang Diyos never rejects each one of us. Whoever you are. Bisag unsa pa imong estado, bisag unsa pa ka, wa gyud ka gi-reject sa Ginoo. Pero kita, it's easy for us to reject someone else. It's easy for us to reject our loved ones, the people around us. Nganong kini ang akong proposition for today? Tungod kay si Kristo, people of the living God, was rejected by the Jews, was rejected by his co-fellow countrymen, by his fellow townmen, by his relatives. In fact, one of the high priests, Caiaphas, said, it's okay that Jesus will die in behalf of this nation. Aron nga maluwasta niya, magkauli ang mga nagkabingkil. It was a prophetic word. In the first place, ingong mga scholars, okay to. Tama to. Because of the death of Christ, Ephesians 2:14, upward, the broken to what he called a group of people, the Gentiles and the non-Gentiles, the Jews and the Gentiles, you know what? Both were united because of the crucifixion of Jesus Christ on the cross, according to Apostle Paul, Ephesians 2:14 upward. Pero kabalo mo, my point is like this. Si Kristo, protector, good shepherd, can do everything because Jesus is God. Supposedly, supposed to be Jesus can protect them from the invaders nga mao ang mga Roman soldiers or from the Roman government. But you know what? They made a wrong choice. They made a wrong move. They made a wrong view of their what they called situation. Musla, kinahanglan si Kristo mawagtang sa pananaw, patyon, aron ta maluwas, masalbar ta. Abi nila, nga kung si Kristo mamatay, maluwas sila. Believe me. Daniel chapter 9 verse 1 to 2. The prophecy was fulfilled. 70 Anno Domini in the first century, ang Jerusalem
gisulong sa Roman government, gipulpog pati templo. Tanang naas Jerusalem, gipulpog. Ngano, I believe, although this word is not written in the scriptures, the word karma, gaba, cannot be found in the scriptures, but the principle says, Galatians sa city, what you sow is what you reap. Unsay mong ipugas, may mga nihon, anad ko na, kay mag-uuma man ko by profession, nagi kay ipugas na kay aniya, nag-ani na magali ko, sa daghan akong gipang tanom, isang unsa na akong gitanom. Ha? Maya gali, kay di ko hilig og pananom og tao. Buutan. Buutan ba tagamay? Ang akong gitanom, kanang yung plants ba? I'm just kidding. You know what, mother people? Unsa gibuhat sa mga Hudyo? Ilang gi-reject si Kristo, ilang gilansang, ilang ipatay. Why? Because they thought, and it was a wrong thought, it was a wrong view, nga kung si Kristo ilang patyon, masalbal sila. Mao ni kalaking Pontius Pilato. Sa John chapter 19, yun siya, manghinaw ko, kay wa ko'y sala. Nanghinaw sila, bakit yun na to si Kristo? Kaya malipay ang Roman Empire. Sometimes, ingana ta. We want to do a certain thing in order other people will be pleased to us. Kaba mo, I need to share this little comments about our present administration. Ang simbahan ra ba supak yun ni Duterte? Not in all points, but in some points, labi na about extrajudicial killing. Kabaw mo, tanawa, si Duterte yung kalaki, kay ba ko dahan kayong fanatis, kasabaan gali ko, sa akong mga higala, basta mag-isgot kalig Duterte, kaya di mong ko Duterte ever since, ako di man ko madlo ka na, kaya ako, patas man kong transparent, tanawang kalaki. Kami, ako, eskwela man sa kong balaod siyuta, earning few units in civil laws, so to speak. Everyone is innocent and is proven guilty. DLG Secretary, wa pagali nag-hearing, wa pagali gidas korte yang kaso, tanggal na. Is it right? No. Dapat na ay saktong proseso. Ako supa ko na, nga matang sa patakaran, kung makadungog og mali, information, bisag pagkulhog na, ditso desisyon, bisag way basihanan pa, there's no litigation yet, there's no proper forum, procedure, litigation, diya sa usa ka hearing, sa usa ka courtroom. Mo nang I need to comment to that point. Beware, be careful. It's not good. Muna ako di ko mo comments na kurakot dos swino. I don't think so. Wa pa ginahukmi. Ingana lagi ko. Gusto ko patas. Gusto ko transparent. Gusto ko kanang tinuod ba? Kabalo mo, my dear people of the living God, ang daotang nauna usahay, may magguba sa atong image. Right? Unya, on the other side, naastahin mo ang lakang, isacrifice ang uban, aron ta malibre. Ituwa ni mong tao ba? Because the 36 fame and one of the famous in the world, siya man daw, according to one newspapers, niya, si Pope Francis, number 2 na, ang luuyas tong Papa, no? Ang butlag tinuod na. Pero kabaw mo, ingon si Swino, ako ang sacrificial lamb. Sacrificial lamb because it was the culture of the Jews. Ngang mga karnero, baka, anything, ihawon, i-offers Ginoo as a burnt offering. Ingon si DLG Secretary Swino, I am a sacrificial lamb for this administration. No litigation yet. Please, don't get me wrong. I've never commented about the personality of our president, but sa proseso ba? Kay sayang kayo, kay eskwela gutaan ng mga butanga, pero gusto kong patas. Because Duterte wants to please the people of this country, Philippines, nasa gi-fire out, bisag way litigation, kay nang urakot daw, ingon ang mga source niya. Sama sa Ebanghelyo, ingon ng mga kadagkuan, ato nang i-offer si Kristo in behalf of us, atong ipalansang nas krus para ang Roman government mo pakpak sa atua.
Why? Why? Because there was a rivalry, political rivalry. Because Roman government was what they called, kanang natayog ba? Was shaken because of the fame, popularity of Jesus Christ during this time. Kanya doon na may political rivalry. Government authority, you know what, was afraid that there will be someone who will fight against them and make another government. Mao nang nahadlok ang mga Hudiyo na si Kristo unyag mo create og grupo unya mo supak sa gobyerno, tadtad sila, delikado sila. That was their belief. Yung sila kung atong pasagdan ni Kristo, patyon tas Roman Empire, mao ni sa gobyerno, mao ni ang nahitabo sa ebanghelyo. Kuno ilang dialogue. Ako ra nang gi-clarify in front of you para masabtan ninyo ba. Mo to ingon to mga Hudiyo, apil tong kadagkuwas mga pari sa Levitical order, way labot ning pari nato kay Melchizedek order man na. Hebrews 7. You know what? Basta okay ra si Kristo may mamatay in behalf nato. Para libre ta ba? Para posible nato ba? Para di masuko na tong Roman government. Bilag tama na nga desisyon. Along the road, you know what? It was a big mistake. Ngano, gisulong gyapon sila. Wa nay panapo matud pa nila. Wa gitaw nilaban nila. Wala. Pulpog. Zero. Muragi massacre. Sobra pa giagian og bomba. Kadto mga ikusdapit gilinog 7.2. Dito may nag-mission nito nang hatag tag pila ka sakong bugas. Ha? Dito mis asa to Sagbayan, asa to. Dito Pikas, dugmok murag giagag atomic bomb. Sobra pang nagias Jerusalem. Why? Gisulong, why nilaban? Kasi Dios gana mulaban nila. Ang Dios nga mulaban ta nila ilang manggireject. Ilang isalikway. Ilang giabandonar. Ngano? Kay abi man nila nga malibre sila from the invaders, from the Roman government if ilang ituybo si Kristo nga mao ilang patyon. You know what? There are times sa itong kinabuhi na nagkamalita. Nagkamalita. We made many mistakes, wrong decisions, wrong moves sa itong kinabuhi. And you know what? The biggest mistake nga gihimo sa tao nining kalibutan na when, take note, when he or she rejects God in his inner life. Mo ang pinakang ngilad nga desisyon nga nahimo sa tao, kanang mo desisyon siya nga wagtangon niya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Mo ni tabos mga Hudiyo, imbi si Kristo tuan na. Andam ta mulaban na mo protect kay gamanan Gus Kristo yung sa kamong mga kontra impas mo ron. Kaya ng Kristo. Kamong mga kontra di mo kasulong kanya ako. Kinsa mo atake ninyo kung naay Dios ninyo? Wala. Pero nga nung giatake ang Jerusalem, it was a karma, in other term, although cannot be read in the scriptures. Pero ilang mangi-reject kung sa ipugas mamay aniyo nag-reject man sila manluluwas, na sila'y manluluwas. Atakihon pa, patay. Ngano? Abi man nila og sakto tong ilang plano. Ilang i-place ang Roman authority, ilang gihimong sacrificial lamb si Kristo, mao ni tabo rong swino, ingon siya, ako ang sacrificial lamb ni President Duterte. Looya, no? Wa pagali court hearing, litigation. Digi ko mo komentaryo ana, kay wa paginay klarong tinuod nagdili. Tama? Kasi makiglalis na ko. Mayroon pa ka, wagi ka brother, supak ka. Makiglalis pagin mo na ako. Is it right? Is it good? Patyo ng tao dayon, niyawa pa'y litigation nga proper? I don't think so. Di brother, ka na may record nga, nag-dance na, patyon di ay. Murason gid mo. Ay na lang ko, ang ako gusto ko kanang tinuod. Di sa kong patol ninyo, ana. Ang ako, libre man ko muhatag sa kong opinion, protected according to our law. Freedom of expression. Freedom of my opinion. Ako ng right, and no one can violate that. Kaya pwede na ako na balihog kiha. Kinsa mo supak na ako, or iniwan nga mutamak sa akong presentation, pwede na ako na balihog kiha.
Daghan kong mga lawyers, amigo, ha? Libre ta na. Ha? Ano itinod? Ang ako ba lang? Ninumdum na ko ba? Kay mo man itabo. Inguning mga audio, si Kristo atong sacrificial lamb. Ato ning i-offer, patyo na ito ni. Kaya malipay ning taga Roma government. Mo ba itabo? Ingon si Duterte, fire out ning mga kurakot, kay na ako'y source. Para may wow, very good. Nindot kayo. Patyo na ito ning mga kriminal. Dapat text na kung ikaw Edsel, yawa ka. Satellite viewer na ko. Ngaway. Kay katong akong topic ba nga, di maayo ng extrajudicial killing ba? Ingko kinsa man yawa, ang mupatay o ang maghatag og kinabuhi? Kung nayawa na nung ko. Kay laban ko sa mga makasasa. Wa ko kumulaban sa patay ana nila. Ingko Ginoong Dios ko sa langit. Unsa naman yung prinsipyo aron? Okay namang patyo makasasa. Inya kitang tanan pulos man ta makasasa. Patyon tatanan okay ra. Di na mao. Mali na. Sometimes, we make a certain wrong move to please anyone. Mata po. Bisag mali, himo na to aron to please everyone. Patyo na makasasa ko, no? Aron ang uban mo pakpak. I-fair out ng uban, wa pahiring. Nas gobyernong dagkong posisyon, kay nangurakot ko, no? Fire out, wa pagalik, proper hearing. Kasabot mo, ana? Muna tapos Ebanghelyo. Si Kristo ilang i-fair out, ilang patyon, ilang i-reason sa ilang pananaw, aron ang Roman authority mo pakpak nila. Very good. Sometimes muhimo tagmali to please anyone. Example for that, tanawa. Dauto nimong tawana kay kaybaw ka kining tawana kontras imong ikaistorya. Unya katong imong kaistorya mo pakpak nimo sa very good tigi dauto nimo kay kontra jud nako. You want applause, you want what we call approval from somebody else by attacking somebody else also. Daoto nimo ang tao aron malipay tong imong kikaistorya. Kibali aron mo pabor sa nimo sa higala kita no. Kay mo jud tong gidaot tong tawana kay di ko ganahan na. Mali na nga prinsipyo. Tan kay boka na tao nga di ganahan ako, atubang ninyo ana. Birahan ko, si Edsel mo ni mo na. Kato nakadungog ni ganan ako lipay sa pakpak sa tama, very good ka. That's what I mean. Muhimo tag mali, muhimo tag dautan aron lang gyud maka-please tag uban pagka ngilada ng buhatan no. What is good, what is better, what is best? Kung muhimo kag usa ka maayo in order other people ma-please nimo unsa ka. Although ang skriptura na ingon ayaw himo aron pagadaygon kas daw, much better daygon kas amahan. Okay, it depends on your motives. Lagi mo kag maayo aron mataw malipay, there's no wrong. Kung ang imong motibo for God's honor and credits. Pero there are times sa tong kinabuhi nga mohimo tag mali aron lang gyud i-please kas tao. Kay imong gikaistorya gikatubang. Other people of the living God, this is my point. Do not make a big mistake. How, in what way? By rejecting Jesus Christ sa imong kinabuhi. Thank you for tuning. Thank you for watching. Thank you for being with me. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus as your healer, provider, as source of miracles nga inyong gikinahanglan. Kung magampo, ngaunta, makahimo tagmayong desisyon to make Jesus as part of our existence. Ako nagampo nga unta, dili ninyo i-reject ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Kay siya lamang ug way lain makatabang nato batok sa atong nagkadiyang mga struggles, crisis, opponents sa mga daw-adlaw nga pagpanaw ining kalibutan nga atong gipuy-an. As I declare healing, miracles, blessings, prosperity, favor, surprises to come down to each one of us. In Jesus' mighty name with the Holy Spirit, sa pag-ampo sa langit ng Inaan Mama Maria, saan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. The Word has been fired to it. God loves you.